Ыр кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Пирӗн килес уҫӑ эфирта Ирхи тӗпел. Пирӗн патра хӑнара вара паян Юрий Алексеев художник. Ыр кун пултӑр. Ыр кун пултӑр. Телекуравҫӑсене те ҫаплах вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑ ятпа питӗ пысӑк ҫапла саламласшӑн. Мӗншӗн тесен ман биографи учитель. Туйӑнать. Туйӑнать. Нумай ӗҫленӗ. Унпа пӗтӗм шкула кайнӑ ачасене, ашшӗ-амӑшӗсене, асламӑшсене пурне те пысӑк-пысӑк хӗрӳллӗ салам каласшӑн. Питӗ кӑмӑллӑ. Юрий Михайлович, эсир мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗр пирӗн телекуравҫӑсем валли? Эпӗ ӗнтӗ шутласа пӑхрӑм та, вӑл ӑна нумай ҫын пӗлет те пуль те, тепӗр хут аса илтерме вырӑнлӑ пуль тесе шутларӑм. Мӗншӗн тесен чӑваш халӑхӗн питӗ талантлӑ ҫыннисемпе манӑн та мухтанас килет. Ҫавӑнпа мухтанса яланах пурӑнап ҫавӑн пек шухӑшсемпе. Мӗнле эпир чӑваш халӑхӗ ҫапла питӗ пултаруллӑ тесе. Ҫавӑнпа та кам-ши пирӗн ӳнер искусствине йӗркелесе яракан, профессиллӗ ӳнер искусствине йӗркелесе яракан ҫын кам пулнӑ-ши? Мӗнле ялта, мӗнле районран пулнӑ-ши, тухнӑ-ши? Чӑвашсен профессиллӗ пӗрремӗш художникӗ ӑҫта ҫуралса ӳснӗ тата вӑл кам? Ҫакна, хисеплӗ телекуравҫӑсем, кам чи малтан тавҫӑрать, тавҫӑрнисӗр пуҫне пирӗн пата кам чи малтан шӑнкӑравласа ҫитсе тӗрӗс хурав парать, Ӑна мӗнле парне пулӗ-ши, Юрий Михайлович? Вот тӗрӗс хурав паракана ӗнтӗ эпир паратпӑр ҫакӑн пек сертификат. Ҫак сертификатпа пыракан, пирӗн студие пыракан ҫын валли пулать скидка тепӗр ӗнтӗ. Унпа парне те пама пулать, хӑй валли те илме пултарать. Мӗнле сертификат вӑл? Вот сертификат ӗнтӗ ак ҫакӑнта шалта кун, кунта ҫырса хунӑ пин тенкӗ, 1000 рублей. Ҫав хак Унтан мар, мӗн сутатӑр эсир? Эпир сутатпӑр пир ҫине ӳкернӗ картинӑсем. Хальхи технологипе тӑватпӑр, цифрӑллӑ методикӑпа. Ҫынсем мӗскер илсе килеҫҫӗ, мӗнле изображени или фотографи, ҫавӑнтан эпир вара картина туса паратпӑр вӗсене. Ӑнланӑм. Апла сирӗн студи ӗнтӗ, ӳнер студийӗ. Ӳнер студийӗ. Ну, нумайӑшӗ портрет заказ параҫҫӗ пире нумай. Ҫав таранччен хӑйне евӗрлӗ парне, ку парнешӗн хисеплӗ телекуравҫӑсем тупӑшӑва тухсан та юрать, тӑрӑшӑр тархасшӑн чи малтан тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитме пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ яланхилех. Калаҫу вӗҫленичченех экран ҫинче пулӗ. 57 29 56. Хурав кӗтме пуҫларӑмӑр. Юрий Алексеевич, эп сирӗн ҫине пӑхатӑп та, мӗн таранччен эсир сӑпайлӑ ҫын. Темле именчӗк те, тен, ҫавӑнпа эп сире хальччен пит пӗлсех те кайман. Мӗнле ҫемьере ҫуралса ӳснӗ-ши эсир? Кам сирӗн аҫӑр-аннӗр? Мӗне вӗрентсе ӳстернӗ вӗсем сире? Ҫуралнӑ ӗнтӗ учительсен ҫемйинче. Анне ман Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учительници пулнӑ, пуҫламӑш классенче вӗрентнӗ. Атте пулнӑ филологи учителӗ, рус, вырӑс чӗлхи, литературине вӗрентекен учительсем пулнӑ иккӗшӗ те. Эп ҫемьере пӗччен кӑна пулнипе вӗсенчен те ман пример пулнӑ, атте пулнӑ пӗрремӗш вырӑнта. Мӗншӗн тесен вӑл вӑрҫӑран та таврӑннӑ, инвалид пулса. Орден славы виҫҫӗмӗш степеньлӗ кавалерӗ. Мухтав орденӗ. Ҫавӑнпа ман творчествора питӗ нумай вырӑн йышӑнчӗ вӑл. Унӑн портретне туса тӗрлӗ выставкӑсенче кӑтартатӑп ӑна эп. Аннен те вӑл ӗмӗр тӑршшӗпе пӗчӗккӗллех мана пӗрремӗш класран тӑваттӑмӗш классем вӗрентнӗ. Кайран атте те вӗренткеленӗ директор пулнӑ чухне хӑш-пӗр чухне учительсем чирлекелеҫҫӗ, тоже ялан чирсӗр пулмасть. Вӗсене улӑштарнӑ вӑхӑтра атте класӗнче те, атте вӗрентнӗ уроксенче те пулма лекнӗ мана. Вот ҫавӑнпа вӗсен примерӗпе ниепле те юраман хӗренелле унталла-кунталла подводить тума вӗсен харӑмӗнне авторитетне вӗсем питӗ авторитетлӑ ҫынсем пулнӑ хамӑр хушӑра ялта, районра, республикӑра та. Ҫавӑнпа ялан вӗсен хумӗпе вӗсен ҫунаттисен айӗнче ялан вӗсене тивӗҫлӗ пулас тесе тӑрӑшса ӳснӗ ӗнтӗ. Пирӗн пата телекуравҫӑсем халех шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ. Тен, тӗрӗс хурав параҫҫӗ. Итлесе пӑхар-ха. Алло, эсир уҫӑ эфирта ырӑ кун пултӑр. Итлетпӗр сире. Калаҫӑр тӑрашӑн. Ырӑ ир пултӑр. Алло. Итлетпӗр, итлетпӗр. Ырӑ ир пултӑр. Ҫав пӗрремӗш ҫав вопрос ҫине эп ҫав кокель тесе шухӑшлатӑп. Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнчен. Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Алексей Коколь тет. Тӗрӗсех-и? Тӗрӗсех. Чӑнах та, чӑвашсен профессиллӗ пӗрремӗш художникӗ Алексей Коколь. Саламлатпӑр сире, эсир кам пулатӑр, ӑҫтан? Алло, татӑлса каймарӗ-ши? Пирӗн питӗ пӗлес Ҫӗнӗ килет. Шупашкар хулинчен Валентина Тимофеева. Питӗ Алло. кӑмӑллӑ саламлатпӑр сире ҫӗнтернӗ ятпа. Парнине вара Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе илме пултаратӑр. Паянах е вӑхӑтӑр паян пулмасассӑн каярах та юрать. Тепӗр хут саламлатпӑр. Срокӗ 29-мӗш сентябрӗн 29-мӗш тенӗ сертификат. Апла васкамалла иккен. Васкамалла. Хальтерех килсе илме тӑрӑшӑр. Унта ҫак портретсен студийӗнче тепӗр хут кӑтартма пултаратӑр. Пирӗн Юрий Михайлович ӗҫлекен портретсен студийӗнче адресӗ те пур пуль-ха унӑн? Адресӗ пур. Кунта ҫакна карточкине кунтан хӑпӑтсассӑн ӗнтӗ хӑҫан Ӑҫта вырнаҫнӑ вӑл? Ӑҫта пымалла сирӗн пата? Карл Маркс урамӗ, 52-мӗш ҫурт, пӗрремӗш корпус, иккӗмӗш этаж, 216-мӗш офис. Ҫавӑнта ӗнтӗ пӗр-пӗр саккаспа е хӑвӑрӑн портретӑра ӳкерме сӗнсе пыма пулать ҫапла сӗнме пулать. Суйласа илме пулать. Унсӑр пуҫне пӗр-пӗр пейзаж та юрать-и? Юрать, юрать. Хуть те мӗн те. Пейзаж, натюрморт. Питӗ лайӑх парне. Хӑвӑр чӗнсе илчӗҫ тата пирӗн телекуравҫӑсем хамӑрӑн сумлӑ ӳнерҫӗсене пӗлеҫҫӗ иккен. Ҫав таранччен кӑмӑллӑ. Питӗ кӑмӑллӑ. Сирӗн вара ҫемьере педагог аттепе аннесӗр пуҫне ваттисем пулман-и? Мана питӗ туйӑнать эсир ҫав ваттисен ӑсне те ӑша хывнӑ ҫын пек. Вот асаттене эп, конечно, астусах каймастӑп. Виҫӗ ҫулта чухне асаттен те уйрӑлса кайнӑ. Асаннепе хай вунӑ ҫул пӗрремӗш ҫулсенче вунӑ ҫул хушши асаннепе пурӑннӑ ӗнтӗ пӗрле. Вӑл атте-анне шкула кайнӑ, асаннепе эп юлнӑ ӗнтӗ килте. Вӑл ял хуҫалӑхӗнче, кил картишӗнче мӗскер тунисене веҫ курса ӳснӗ ӗнтӗ. Выльӑх-чӗрлӗхсене пӑхмалла, пахчара ӗҫлемелле. Вот ҫавсене пурне те туса пынӑ. Асаннепе пӗрле унӑн ӑс-тӑнне чухласа питӗ вот ҫут ҫанталӑк ӑс панӑ. Вырӑсла калать ӗнтӗ. Вот мудрость набрал. Эпир те ҫапла ӑс-хакӑлне вӗсенчен те Пурнӑҫ илсе пынӑ ӗнтӗ. Ялан вӗсенчен воспитани те енчен те епле те вӗсене урӑхла начар япаласем тума май килмен. Халӑх ӑс-тӑнӗпе. Халӑх Халӑх педагогикине тӗпе хурса ӳстернӗ. Ҫапла вӗт. Ятарласа та мар, хӑйсен тӗслӗхӗпе. Шӑмӑршӑ районӗнчи Пуянкассинче ҫуралса ӳснӗ эсир. Пуянкасси мӗнпе пуян-ши вӑл? Ахальтен ҫапла ят мар пуль. Питӗ хӑйне евӗрлӗ ҫынсемпе, ҫынсемпе пуян. Малые Буянова тесе вырӑсла куҫарнӑ ӗнтӗ, Малые Буянова. Эп шутланӑ тӑрӑх Пуянкассин теп куҫармалла пулнӑ Богатого тесе пуль тете. Ну, унан истори хӑй вырӑнне ҫапла лартнӑ. Малая Буянова тенӗ. Пирӗн тӑватӑ Буянова унта пулса каять. Малый, большой, нижний, верхний. А чӑвашла куҫаҫҫӗ пурте хӑйне евӗрлӗ урӑхларах. Шӑмӑршӑ районӗнче ялсем тӗрлӗ ял ӗнтӗ, пурин те ҫавӑн пек ячӗсем тӗрлӗрен, тӗрлӗрен куҫаҫҫӗ вырӑслана. Ҫавӑнпа пирӗн те Паллӑ ҫынсем нумай тухнӑ ӗнтӗ сирӗн тӑрӑхран апла пулсан. Пур, паллӑсем те пур. Кунта халь пурӑнакан Актереветӗн ертӳҫи Федотов Сережа. Унтан тюрколог Федотов Михаил Романович, питӗ паллӑ тюрколог пирӗн тӑрӑхран тухнӑ. Унтан вӑрҫӑ енӗпе военныйсем, полковник, подполковниксем та, ертӳҫӗсем. Унтан Анатолий Алексеевич Павлов ял хуҫалӑх академинче профессор. Артистсем пирӗн вот ҫамрӑк ман вӑхӑтра Эп вӗрентнӗ вӑхӑтра лекеймерӗ, кӑшт ҫамрӑкрах пулнӑ, пӗчӗкҫӗ кӑна пулнӑ. Кувшинов Сергей питӗ интересный ман шутпа. Унӑн юррисем чӗлхипе мӗнле вӑл пирӗн евӗрлӗ калаҫни мана килӗшет юррисене. Чупту, анне сӑмахсем унта питӗ мана чӗрене пырса тивеҫҫӗ ун юррисем. Кувшинов Сергейӗн. А ҫав вӑхӑтрах, Юрий Михайлович, Эпӗ нумай художниксемпе хутшӑннӑ, калаҫнӑ. Художниксем хушшинче ман туссем те нумай. Анчах та сире, тен, ытлашши сӑпайлӑхра пулаши курсах кайман. Мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши вӑл? Ну, яланах тухсах ҫӳремен ӗнтӗ ҫын хушшине. Но хутран-ситрен эп яланах куравсем ирттерсех пынӑ. Пӗр-пӗр этап иртет, калӑпӑр, пилӗк ҫул, сакӑр ҫул, вунӑ ҫул иртсен кӑтартма тӑрӑшнӑ. Ман ӗҫсене региональный Поволжский выставкӑсенче те кӑтартнӑ. Вӑл кӑтартма тытӑннӑ ӗнтӗ 1980-мӗш ҫултан пуҫласа. Производственный объединение Чапаев ячӗпе хисепленекен производство объединенийӗнче ӗҫлеме лекрӗ малтанласа. Ялтан килсен. Ялта 5 ҫул малтан шкулсенче рисование, черчение, техникӑллӑ труд, ӗҫтешӗн те технический труд ҫав предметсене илсе пынӑ. Апла ӗнтӗ эсир Шупашкарти ӳнерпе графика факультетне пӗтернӗ педуниверситетра ҫапла, ҫапла тӗрӗс. Ҫавӑн чухне художественно-графический тесен те ҫавна пӗтернӗ. Ун хыҫҫӑн кайнӑ яла атте-аннесем ун чухне ӗнтӗ ҫамрӑк мар, вӗсен патне ҫывӑхарах вӗсене пулӑшас тесе кӑмӑлпа кайнӑ. Вот унта 5 ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн вара шӑпа ҫавӑн пек пулса тухрӗ, Шупашкара килмелле пулчӗ. Шупашкара куҫса килсен ҫак производственное объединение Чапаевра ӗҫлерӗм малтан художником 4 ҫул хушши. Унтан 18-мӗш училище ҫак пур СГПТУ теҫҫӗ 18 училище унта пултӑм художник-оформитель. Ун хыҫҫӑн вара каллах тепӗр хут куҫрӑм ҫак ачасене вӗрентес енӗпе. Ҫӗнӗ Шупашкарти ачасен искусство шкулне. Куравсем ирттерсех тӑнӑ тенӗрен юлашки курав халь те ӗҫлет пуль-ха е хупӑнса ӗлкӗрчӗ-и? Эсир Ҫӗнӗ Шупашкарта курав уҫнӑччӗ. Ӗҫлерӗ манӑн избранный текен выставка Ҫӗнӗ Шупашкарти. Суйласа илнисем. Художество музейӗнче. Халӗ тепӗр выставка ӗҫлеме тытӑнчӗ. Шупашкарта халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче. Халь пырать вӑл. Вот ҫак кунсенче веҫ хатӗрлесе ҫитеретпӗр. Ӗҫлеме тытӑнать вара ҫак кунсенче. Уҫӑлман-ха. Ҫак кунсенче апла хисеплӗ телекуравҫӑсем пирӗн Юрий Алексеевӑн ӗҫӗсене эсир Шупашкарти халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче курма, паллашма пултаратӑр. Эпир Ҫӗнӗ Шупашкарти ӳнер музейӗнче ӗҫленӗ курава кайса ӳкернӗччӗ. Халь ҫав сюжета пурте пӗрле пӑхма пултаратпӑр. Ҫапла ведь, Юрий Михайлович? Ҫапла пулнӑччӗ, килнӗччӗ, хӑнасем пынӑччӗ унта. Юрий Михайлович ача чухнех ӳкерме юратнӑ. Шкулта вӗреннӗ вӑхӑтра ӑна тӑтӑшах стена хаҫачӗ кӑларма шаннӑ. Пӳрнепе тытаттӑмччӗ те чӳрече тарланӑ чӳрече ҫинче йӗрсемпе туса ҫапла тӗрлӗ портретсем тӑваттӑмччӗ. Пурте хӑй евӗрлӗ пулатчӗҫ. Паллама пулатчӗ ӗнтӗ. Вот ҫавӑнтан пуҫланса кайрӗ. Кайран алла карандаш лекрӗ те пирӗн учитель краскӑсемпе сӑрлама вӗрентекен учитель пулман вӑл вӑхӑтра. Вара эп карандашпа копировать тунӑ ӗнтӗ, копи тунӑ тӗрлӗ художниксен ӗҫӗсенчен. Шкул хыҫҫӑн ӑҫта вӗренме каясси иккӗлентермен Юрий Алексеева. Вӑл Чӑваш патшалӑх педагогика институчӗн ӳнерпе графика факультетне ҫул тытнӑ. Унта Николай Овчинниковпа Ревель Федоров художниксем патӗнче ӑсталӑхне туптанӑ. Аслӑ шкулта вӗреннӗ чухне уйрӑмах портретсем ӳкерме кӑмӑлланӑ. Мана портрет килӗшет, Федоров. Арӑмне портретне ӳкерни килӗшет. Мӗнле юратса, кӑмӑлласа, хисеплесе вӑл ҫав ӗҫсене тунӑ, ҫав енче пултаруллӑ. Ӳнерҫӗн портречӗсем хӑйне евӗрлӗ те тарӑн шухӑшлӑ. Строителе халалланӑ ӳкерчӗк те, ӑслӑлӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакана хисеплесе сӑнлани те пур. Картинӑсенче яланах ҫын шӑпине курас килнипе ҫынсен шӑпи тӗрлӗ професси, мӗнле професси, строитель профессийӗ калӑпӑр, ученый, учитель или духовный енӗпе шалти курӑмсене кӑтартас тесе калӑпӑр, вырӑсла каланӑ ӗнтӗ «Дума о корнях», «Одержимая», «Возрожденная», ҫавӑн пек ятлӑ картинӑсен ячӗсем. Юрий Алексеев ҫавӑн пекех йывӑҫран тата гипсран илемлӗх касса кӑларма юратать. Унсӑр пуҫне вӑл тӗрлӗ объект проектне тума хутшӑннӑ, дизайн енӗпе ӗҫленӗ. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑнӑ чухне мӗнле ҫын ҫумне лекнинчен пултарулӑх ҫыннин шӑпи нумай килет. Сире иккен Ревель Федоров вӗрентнӗ ҫак пирӗн педуниверситетра хальхилле каласан ӗнтӗ. Николай Овчинников. Вӗсем ӗнтӗ пирӗн ӳнер тӗнчинче хӑйсен вырӑнне тупнӑ сумлӑ ятсем. Вӗсенчен эсир мӗн асӑрхаса уйӑрса илсе вӗренме тӑрӑшнӑ? Студент пулнӑ чухне тӑтӑшах эпир ҫӳреттӗмӗрччӗ ӗнтӗ. Вот илтетпӗр Ревель Федоров, Овчинников, Павлов хушаматсен вӗсен выставки парать тесе эпир вара тӳрех ҫав выставка чупаттӑмӑрччӗ, унтан тухмасӑр вӗсене тишкереттӗмӗрччӗ. Мӗскер-ха кунта вот вӗсенчен кайран пирӗн те юна кӗнӗ пуль, майпен-майпен тенӗ пек. Хамӑр кистик или кӑранташ тытсан вот вӗсем пектерех тума тӑрӑшас, мӗнле вӗсем витӗмлӗ кураҫҫӗ пурнӑҫа. Эпир пӗлмен япаласем питӗ нумай вӗсен ӗҫӗсенче курнӑ ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӗсене сума сунӑ питӗ пысӑк. Овчинниковӑн калӑпӑр вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи зарисовкисем питӗ нумай кӑтартатчӗ вӑл. Унта фотоаппаратсем вӑл вӑхӑтра ӗнтӗ ялан пурте чиксе ҫӳремен, а вӑл как художник кӗсйинче ялан блокнот, ялан карандаш пулнӑ. Рисовкӑсем тунӑ, мӗнле салтаксем каннӑ вӑхӑтра или вӑрҫа кӗнӗ вӑхӑтра, ҫапӑҫӑва кӗнӗ вӑхӑтра. Кайран уже пирӗн чӑваш хӗрарӑмне сума суса ӳкернӗ ӗҫӗсем питӗ нумай. Ҫапла куҫ умӗнчех. Амӑшӗ вот тоже Ҫӑкӑр ятлӑ питӗ пысӑк алӑплӑ картинӑсем. Равиль Федоров хӑйӗн экспрессийӗпе питӗ пире чуна туртать. Академический кӑна мар, декоративный енӗпе питӗ взрываться тунӑ пек ӗнтӗ, сирпӗннӗ пек краскӑсем. Ҫав вӑхӑтрах инҫетерех кайса пӑхсан пурнӑҫри пекех. Ҫывӑха пырсан курӑнмасть. Лайӑхах кӑтартмасть пек туйӑннӑ ӗнтӗ. Манӑн ҫак дипломӑн ҫӑкӑр ятлӑ диплома ҫырнӑ чухне Николай Васильевич тоже ыйтнӑччӗ манран. Вара ятне ҫавӑн пек ма патӑн-ха? Овчинников ӗнтӗ. Овчинников. Унӑн тоже ҫӑкӑр ятлӑ ӗҫӗ пур та-ха ман. Мӗнле-ха эп ҫапла ҫамрӑк студент, унӑн пекех ят парап тесе. Мана тоже питӗ мӗн пулса карӗ темле. Мӗнле ответ памалла? Ҫӑкӑрпа тӑвар темеллеччӗ хӑть. Вот унта ҫӑкӑр кӑна ҫав. Ҫӑкӑрпа тырӑпа ҫыхӑннӑ унта. Пӗр хӗрача ҫапла машина кузовӗнче тӑрать. Таяннӑ ҫапла аллипе йывӑҫ кӗреҫе ҫине. А, е ҫӗнӗ ҫӑкӑр. Вот ҫапла пулса тухнӑ ӗнтӗ халь каялла тавраймастпӑр. Ҫӑкӑр. Вара вӑл пӑхрӗ-пӑхрӗ теп калап, вот ҫӑкӑр тенӗ ят манӑн картинӑн пӗтӗм содержанине уҫса парать пек мана туйӑнчӗ теп Николай Васильевич. Вара вӑл шутласа тӑчӗ тӑчӗ те малалла ӳсӗмсем пулччӑр, лайӑх сыхламалла пултӑр. Ирӗк пачӗ пек мана, ман вара тата хавхаланса карӑм эп. Диплом ӗҫне хӳтӗленӗ чухне Хавхаланупа вара эп хӳтӗлес умӗн вӑл. Пока эпир мастерскойсем панӑ пире хатӗрленме. Ҫав вӑхӑтра каланӑччӗ. Руководитель ман ҫак профессор, народный халӑх художникӗ Павлов Федор Васильевич. Сирӗнпе пӗрле тата пӗр курсра халь палӑрнӑ мӗнле ӳнерҫӗсем вӗреннӗ? Пирӗн курс интереслӗччӗ вӑл хӑйне евӗрлӗ. Тӗрлӗ кӗтесрен Раҫҫей ҫӗршывӗнчен. Ну, Совет Союзӗ пулнӑ-ха ун чухне. Эпир пӗр пӳлӗмре пурӑннисем халӗ питӗ малалла хӑпарса пырать. Ман чуна савӑнтарса пырать вӑл. Камальдинов Вагиз. Урмаел ялӗнчен. Паллатпӑр Комсомольски тӑрӑхӗнчен. Пӗр пӳлӗмре пурӑнпа пурӑннӑ. Тӑватӑ ҫул хушши пӗр курсра. Чӑваш Республикин Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ. художникӗ тата Творчество союзӗн, Раҫҫей союзӗн членӗ. Уншӑн эп питӗ савӑнатӑп. Камальдинов Вагизшӑн. Тата питӗ интереслӗ художник Юрий Милославский. Унӑн питӗ хӑйне евӗрлӗ ӗҫӗсем тӗлӗнтереҫҫӗ мана ку вӑхӑтра. Вӑл тоже Раҫҫей Союзӗн творчество союзӗн членӗ. Тата пур Блохин Сергей. Интереслӗ художник, интереслӗ хӑйне евӗрлӗ ӑслӑ-тӑнлӑ, тавракурӑмлӑ, шала кӗрсе шутлакан ҫын пек педагог та, художник та. Вӑл кунти ачасен тӑваттӑмӗш номерлӗ пулмалла. Ачасен искусство шкулӗнче вӑй хурать. Шупашкарта. Шупашкарта. Темиҫе ҫул хушши директор та пулчӗ. Халӗ все равно ҫавсемпе, вӑл ачасемпех ӗҫлет. Юрий Михайлович, эсир ҫав вӑхӑтрах сӑрпа ӗҫленисӗр пуҫне йывӑҫпа та, гипспа та ӗҫлетӗр иккен. Унпа та ӗҫлеме лекнӗ вӑхӑтӗнче вара ҫавӑн пек заданисем, калӑпӑр, Канаш лесничествин чиккисене тумалла икӗ енчен. Канашское лесничество тесе ҫырмалла. Ӑна мӗнле кунта краскапа кӑна ҫырсан краска тӗсӗ час каять хӗвел ҫинче, ҫил ҫинче, ҫумӑр ҫинче. А йывӑҫ мӗнле каласан та нумайрах тӑрать ӗнтӗ. Вот ҫавӑнпа эпир вара пысӑкрах япаласене тунӑ чухне йывӑҫран касаттӑмӑрччӗ, касса кӑлараттӑмӑрччӗ. Или унта чӗрчун мӗнле те пулсан, или кайӑк, вӑрманпа ҫыхӑннӑ япаласене. А гипспа эпир ҫак тӗрлӗ кафе, ресторан ҫавсене тунӑ чухне. усӑ кураттӑмӑр. Пӗтӗм стена ҫине гипсран. Кайран вӗсене сӑрласа, илемлетсе. Вӑл вӑхӑтра ҫавӑн пек пулнӑ ӗнтӗ, каламалла, течение пулнӑ. Ҫынсене килӗшнӗ пек япала. Сирӗн ӗҫӗрӗнте, паллах, тӗрлӗ хуҫалӑхсене кирлӗ. Вӗсем сире пӗлеҫҫӗ, кирлӗ чухне шыраса тупаҫҫӗ. Ак хӑвӑрта вӑрман хуҫалӑхӗ пирки, Канаш вӑрман хуҫалӑхӗ пирки каласа хӑвартӑр. Ыттисен, ытти ҫӗрте те сирӗн ӗҫӗрсем пурах ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне эсир ҫапах та тӗпрен илсен педагог пек ачасене, ҫамрӑк ӑрӑва ӳкерме вӗрентекен пек питӗ нумай пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тунӑ. Ҫапла пӗрремӗш 5 ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн ҫак ачасен искусство шкулӗнче кӑшкӑна ман килти улшӑнусем пулнине пула кӑшкӑна перерыв туса илмелле пулчӗ. Кайран 5 ҫултан каллех таврӑнтӑм. Тата унтах ӗҫлеме тытӑнтӑм. Вара мана ертӳҫӗ туса хучӗ ҫак художество отделенине. Вӗсемпе пӗрле методика енчен вара эп тӑрӑшса, мӗнле калас, ачасене эффективлӑрах вӗрентӳ парас тесе. Меслетсем. Меслетсем, авторский теҫ ӗнтӗ. Ҫӳлтен антарса панӑ хатӗр методика мар, хам витӗр кӑларнӑ методикӑпа ӗҫлесе кашни ача патне ҫем пек сукмак тупса, вӗсем вара ҫӳле малалла именно ҫак художник профессине суйласа илекенсем нумай пулчӗҫ. Ман 16 ача шутласа кӑларнӑччӗ пӗрре ларса. Вӗсем ҫӳле Санкт-Петербург, Мускав, Шупашкар тата Тамбов тӗрлӗ хуласене ҫапла ҫитсе вырӑн тупса кӑмӑллӑ талантлӑ ачасем пулса ӗҫлеҫ. Сахал мар вӑл. Хӑйсем пӗрлешнисем те пур пӗринпе пӗри. Сизовсем калӑпӑр. Питӗ мана тӗлӗнтерекен ҫемье пулса карӗ иккӗшне. Игорьпа Юля Сизовсем. Вӗсем тӑваҫҫӗ фабрика декора ятлӑ вӗсен ҫемье хӑйне евӗрлӗ. Действительно фабрика. Вӗсем ҫӗнӗ япаласене кивӗ япала пек кӑтартма пултараҫҫӗ. Кивӗ япаласене ҫӗнӗ кӑтартаҫҫӗ. Шупашкарта ӗҫлесе пурӑнаҫҫӗ вӗсем? Ҫӗнӗ Шупашкарта вӗсем. Ага. Ну, вӗсен Фейсбукра та тӗрлӗ ҫӗрте те пур реклама курсан тӗлӗнме май пур. Ман ҫавӑнпа вӗсемпе ялан питӗ савӑнатӑп та мухтанатӑп та. Педагогикӑра ҫӗнӗ меслетсем уҫас тесессӗн вӗрентӳ меслечӗсем те-ха вӗсем ачан чунне пӗлмелле, вӗсене ӑнланмалла. Сукмакӗ чи малтан ача чунӗ патне выртмалла-ҫке-ха. Ҫак сиввӗн ҫынла мар, каҫару ыйтатӑп, темле хут ӗҫне мала хурса ӗҫлекен педагог нихҫан та ачан чунӗ варринче ҫав таранччен улах кӗтесре пытанса пурӑнакан пултарулӑх тивлетне, хӗлхемне уҫса яраймастех. Эсир ӑна пултарнӑ уҫма, тупма ҫавна. Тупма лекет ӗнтӗ. Ачасене юрататӑр Ҫиелтен кӑна пӑхсан час сисеҫҫӗ ачасем. Сисеҫҫӗ. Курас вӑхӑт ирттерме кӑна килнӗ теме пултараҫҫӗ, вара тӑрӑшмаҫҫӗ. Нумайӑшӗ пӑрахаҫҫӗ тата. Мӗншӗн тесен ку искусство шкулӗнче уроксем хыҫҫӑн килеҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа шӑл шкулти пекех обязательно мар тесе калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа если вӗсене пӗтӗм чунна-варна халпа тӑрӑшса памасан, Вӗсем сана юратмаҫҫӗ, искусствине те юратмасть. Ҫав сукмакине тупса чӗри кӑмӑлне ӑнлансан тата хӑвӑн авторитет та кирлӗ. Авторитет пулмасан каллех вӗсем ытлах шансах каймасть. Ҫавӑнпа ҫӳретчӗҫ вӗсем ман выставкӑсене куратчӗҫ. Эп унтах ҫак вӗсене вӗрентекен мастерскойӗнчех ӗҫлеттӗмччӗ те. Унтах ман мольберт ларать, этюдник. Картина мӗнле пуҫланине куратчӗҫ вӗсем, мӗнле малалла пырать. Кайран кураҫҫӗ выставкӑра. Пӗтӗм кухнине кураҫҫӗ. Кураҫҫӗ те хӑйсем те ҫавӑн пек тума тӑрӑшаҫҫӗ вара. Вот эсир хӑвӑр та ҫак тӗслӗхпе, аҫӑр-аннӗрӗн тӗслӗхӗпе ӳснӗ ҫын тӗслӗх пама пӗлетӗр вӗсене ҫамрӑксене. Вӗсемпе туслӑ пулма пӗлетӗр. Аслӑ ҫын, ӑслӑ ҫын пулса юлнӑ вӑхӑтрах. Ахальтен мар ӗнтӗ сире Раҫҫей шайӗнче те чысланӑ. Ҫав награда пирки кӑштах та пулин ыйтса пӗлес килет манӑн. Вӑл награди тоже конкурспа пулнӑ-ха ӗнтӗ. Нумайӑшӗ претендентсем пулнӑ. Вӗсен хушшинче веҫех тишкернӗ ҫыннӑн пултарулӑхӗ тӗрлӗ енлӗ пулмалла. Достижение в культуре. Культура питӗ пысӑк понятие. Искусство кӑш. тӑвӑртарах тенӗ пек. Культура тата пысӑк вӗт-ха унта. Анлӑ. Анлӑ та. Ҫавӑнпа пирӗн те унта пӑхнӑ ҫак учитель ачасене вӗрентес енӗпе вӗсене ҫӳле хӑпартас тесе тӑрӑшса тата результачӗсем пулсан, лайӑх результатсем пулнине пӑхаҫҫӗ. Тата хамӑр мӗнле творчествӑпа заниматься тунине. Эпир ачасемпе кӑна мар, хамӑрӑн та пирӗн формӑра пулмалла, тытмалла. Тӗрлӗ хулари, регионри, ҫӳлерех-ҫӳлерех шайрисенчи выставкӑсенче картинӑсем пулсан, вара ӗнтӗ сана шанаҫҫӗ, сана итлеҫҫӗ ун пек пулсан. Ҫавӑнпа ачасем те ҫапла тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавсене пӑхаҫҫӗ те ман выставкӑсем енӗпе тоже питӗ нумай выставкӑсем пулнӑ. Сӑмах май, ӑҫта-ӑҫта пулнӑ эсир ҫав куравсемпе? Ӑҫта-ӑҫта тухса ҫӳренӗ? Чи малтан тытӑнни пӗр Ҫеҫпӗл кинотеатртан. Шупашкарта? Где 980-мӗш ҫулта. Ун чухне кун пек художественный музей пулман 80-мӗш ҫулта. Самый питӗ пысӑк площадка сум пулнӑ, если Ҫеҫпӗл кинотеатрӑн рекреаци стенисем ҫинче пирӗн ӗҫсем унта ҫитрӗҫ тек, вара вӑл ҫак хальхи музейра кӑтартнӑ пекех пулнӑ. Шайри художник тенине пӗлтернӗ. Ҫапла пулса кайнӑ. Вот ҫавӑнтан пуҫланса карӗ. Малтан кӑтартнӑччӗ пилӗк ӗҫ унта. Вара майпен-майпен кашни Союз художников Чувашии текен отчетный выставкисенче икшер-виҫшер ӗҫ ялан пырса кӑтартаттӑмӑрччӗ. Ҫапла лартса хуран стена ҫумне те кунта кураҫҫӗ пӗр ҫирӗме яхӑн ҫын комисси выбирать тӑван суйласа илет пирӗн ӗҫе. Вот ӗҫсем ҫапла выставкӑсенче хутшӑнса пынӑ ӗнтӗ. Кайран майӗпен персональный выставкӑсем пыма калӑпланса ҫителӗклӗ ӗҫ пулнӑ хыҫҫӑн персональный районра кайса кӑтартнӑччӗ. Шӑмӑршӑ, Шӑмӑршӑ тӑрӑхне. Культура керменӗнче. Унтан кунта хамӑрӑн опера и балета Шӑмӑрш землячествинче кӑтартнӑччӗ. Шӑмӑршӑсем килнӗ те-ха кунта, шӑмӑршӑсене кӑтартнӑччӗ. Кайран майпен-майпен кунта Волжские узоры текен регион выставки пулнӑччӗ. Унта суйласа илчӗҫ ман халь выставкӑра куравра кӑтартнӑ следы урбанизации. Унтан кризис кӑтартнӑччӗ триптих. Кризис текен тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенчи талонлӑ вӑхӑтри пулса иртӳсене шалта чунпа чӑтса тӑраймасӑр вара графический пек сери тунӑччӗ. Виҫӗ кризис экологический, экономический, политический кризис тесе вара ҫавсене кӑтартнӑччӗ, вӗсене тоже суйласа илсе тӗрлӗ выставкӑсенче кӑтартнӑ. Юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ вот малтан кӑтартрӑм ялта кайса, Троица вӑхӑтӗнче как раз Ҫимӗк вӑхӑтӗнче. Пурте ентешсем яла пуҫтарӑннӑ. Яла пуҫтарӑннӑ, вӗсем курччӑр тесе. Унтан илсе кайрӑм Шӑмӑршӑ кермене, культура керменне. Ун хыҫҫӑн илсе килтӗм Ҫӗнӗ Шупашкар художество музейӗнче пулчӗ персоналлӑ выставка. Кашнинче ӗнтӗ ӗҫӗсем тата хутшӑнса пыраҫҫӗ ҫӗннисем, ҫуралса пыраҫҫӗ урӑх шухӑш-кӑмӑлсем. Халӗ ӗнтӗ ҫак халӑхсен туслӑх керменӗнче тата виҫӗ ӗҫ хутшӑнчӗҫ ыттисем. Ыттисем хӑшӗ-пӗрисем хӗррине тӑраҫҫӗ, киввисен вырӑнне ҫӗннисем хутшӑнчӗҫ. Ман ҫапла ыйтас килет. Пултарулӑх ҫыннин пурнӑҫӗнче чи чун ҫумне илнӗ ҫынсем, хаклӑ ҫынсем пурах. Вӗсем ӗмӗр тӑршшӗпе вӗрентекен пулса тӑраҫҫӗ те-ха ӗнтӗ. Эсир портрет ӳкерекен ҫын ҫав чун ҫумӗнчи чи ҫывӑх ҫынсен сӑнарӗсене хальччен пир ҫине ҫырнӑ-и? Ҫырнӑ. Ҫавӑнтан пуҫланса кайнӑ ҫак выставкӑсенче ҫак пир ҫине тунӑ портретсем. Малтанхи пӗлтерӗшлӗ ман ҫывӑрма паман портрет ӗнтӗ вӑл аттен портречӗ. Именно ҫуллӑ краскӑсемпе тунӑ. Атте 17-ре фронта тухса кайнӑ та. Ҫур ҫултанах кӗрсе кайнӑ вутӑшне тенӗ пек. Вот ӑна нимӗҫ снайперӗ питрен персе сирпӗнсе кайкан пульӑпа лектерет те веҫ вара вилнӗ пек атте выртать, ун урлӑ нимӗҫсем каҫса каҫ, юн юхтарса выртать, вилнӗ, вилнӗ. Кайран пирӗн контрнаступлени каялла килнӗ чухне вара ӑна курать, что вӑл вилмен. Ӑна вара илсе кайса каким-то образом виҫ ҫул хушши Горький военный госпиталӗнче 19 операци туса ҫын хушшине кӗртнӗ вара. Ун чухне хут Хирургический, пластический операци мӗнле тума пултарнӑ, тӗлӗнетӗп унран. 19 операци вӑл виҫ ҫул хушшинче чӑтнӑ. Ай, Питне сапланӑ веҫ. Сирӗн ҫуралмалла пулнӑ ҫак тӗнчене. Вот эпӗ те ҫуралнӑ. Вӗсен юратӑвӗпе. Анне ӑна пӑрахман, мӗнле питне веҫ хайӑрса пӗтернӗ пулсан та. Ҫавӑнпа Питӗнче мар ҫын илемӗ, чунӗнче. Вот ҫавӑнпа кӗнеке те тухрӗ. Герман Николаевич Желтухин журналист вӑхӑтӗнче Тӑван Атӑлӑн тӗп редакторӗччӗ вӑл, ман питӗ ҫывӑх юлташчӗ. Шалкӑ, шел те халь ҫук ӗнтӗ, уйрӑлса кайрӗ вӑл пиртен. Вот вӑл кӑларчӗ кӗнеке. Вӗсем ҫинчен, аттепе анне ҫинчен. Юрий Михайлович, пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗпе пӗрех ӗнтӗ. Ҫапах та ман питӗ ыйтас килет сирӗн мӑшӑрӑр ҫинчен. Мӗншӗн тесен пӗлетӗп эпӗ, пултарулӑх ҫыннине ӑнланакан мӑшӑр пулмасан ҫав таранччен йывӑр. Мӑшӑр Нелли тесе чӗнес. Пӗрне-пӗри тупнӑ эпир аттепе анне курса тӑнӑ ҫӗрте шкулта. Вӑл ҫамрӑк специалист пулса ӑна янӑ ҫав шкула ӗҫленӗ ҫӗре. Университет истори факультетне пӗтернӗ хӗр, ҫамрӑк хӗр. Эп ҫамрӑк рисовани черчени учителӗ. Вот пӗрне-пӗри унта эпир таҫтан темле майлӑ курса Вара хамӑрӑн шӑпасене ҫыхӑнтарса ҫапла пурӑнатпӑр. Ӑна эп яланах сума суса ман муза тесе калап. Я муза пулнипе вара ман картинӑсенче унӑн сӑнарӗсем ҫителӗклӗ. Тӗп вырӑн йышӑнса тӑраҫҫӗ. Вӑл мӗнле хавхалантарать сире? Вӑл кашни ӗҫе хӑйӗн куравӗпе пӑхать. Кӑшкӑна апларах та калать, ман пек кӑна мар. Вара хӑшне-пӗрне питӗ тимлӗ ӑна итлесе улӑштарса та пӑхап. Но нумай чухне хамӑнни пекех туса хӑварап та кайран все равно ӑна килӗшет. Вӑл мана вара килӗшет тесен эп шутлап, вот комисси прием тунӑ пекех пулать ун урлӑ. Унӑн тавра курӑмӗ питӗ пысӑк, питӗ сӑпайлӑ. Икӗ ача пирӗн кӗшӗте аслӑ пӗлӳ илчӗҫ. Хӑвӑр ҫулӑрпа каймарӗҫ-и? Хамӑр вот ҫӳлтен таҫтан лекеймерӗ пулмалла. Ман ҫулпа каймарӗҫ вӗсем урӑх урӑх Но питӗ ман выставкӑсемпе савӑнаҫҫӗ, кураҫҫӗ, ӑнланаҫҫӗ питӗ лайӑх искусствӑна. Ҫавӑнпа ялан курса ӳснӗ-ха вӗсем. Вӗсен портречӗсем те куравра пур ачасен. Пӗри кандидат наук Мускавра, тепри халь оборонной промышленности качество енӗпе ӗҫлет. Кандидат, наука кандидачӗ хӑш енӗпе? Экономика енӗпе. Иккӗмӗшӗ ҫырчӗ магистерский Санкт-Петербургра математический анализ от интеллектуального капитала. Интеллект капиталӗпе ӗнтӗ ҫын енӗпе тоже хӑйне евӗрлӗ питӗ интереслӗ ӗҫ. Кандидатскине пока сыхлайман, но ӗҫлет. Диссертацине ҫырать. Пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗпе пӗрех сирӗн пирӗн телекуравҫӑсене мӗн сунса калас килет, Юрий Михайлович? Ну, мӗнле каламалла, пурне те пӗтӗм чӑваш халӑхне ҫак илемлӗ кунсем ячӗпе тата ҫакӑн пек ак кашни кунах мӗнле каламалла, питӗ килӗшӳллӗ йышӑнакан ҫак передачӑсене курма Пурнӑҫа юратса пурӑнма. Пултарулӑх вӑл ниҫта та ҫухалмасть. Сирте пурри ачӑрсенче курӑнмарӗ пулсассӑн мӑнукӑрсенче сиксе тухатех. Пирӗн ҫав таранччен пултаруллӑ халӑх. Е пултарусӑр чӑваш хальччен курман та. Уҫасчӗ ҫав пултарулӑха, именес марччӗ хӑюрах пулса ӗҫлесчӗ. Тата эпир ӗҫчен халӑх-ҫке-ха. Пурне те ырлӑх та сывлӑх сунатӑп. Тепре тӗл пуличчен.